Maryjan, Ja. jak tam? Żyjesz jeszcze? Jest miło. Właśnie w trąbie za chwilę papryczkę i odjadę. Jak ja tą papryczkę teraz wchłonę. Gdzie ten kibel jest? Mówić? Uwaga. Uwaga, coś nowego. Ale gdzie? Ale gdzie? O, uwaga, dobra. Tu przyniosłem Satai Gai. Satai Gai to jest kurczak orzechowy. Kto chce zmienić talerz, Tadziu? A ty masz sucho. Ja mam wylizane. Masz wylizany. Dobra, to tu będziemy mieli dla Mariusza i dla Marcina na wymianę. Musimy podać tego kawałka mango? To jest super. O, Betty. Co się stało? Nic. Piotr dobrze gotuje. Zrobiłem dzisiaj, ze względu na przyjazd Zrobiliśmy. naszych gości, zrobiliśmy dzisiaj kurczaka łagodnego, słodko-kwaśnego. Ja bym Ale- się z tym nie zgodziła. Nie, on wcale nie był ostry. Ostrego zrobimy, jak Mariusz przyjedzie następnym razem do Szczecina. A takiego zrobimy naprawdę ostrego. Bo tu nawet w sumie papryczek nie ma. Zobacz, no co tu jest. Tu jest sos własny z kurczaka i zobacz, jedna, dwie papryczki. No, co to A tak? Tą to? łagodność widać na załączonym obrazku. Na mojej twarzy myślę, że na pewno widać, że to jest niezwykle łagodna potrawa. Właściwie to ten sos własny z kurczaka, to ja najpierw wygotowałem pół kilo tych malutkich papryczek we wrzątku, aż się zrobiła taka brązowa papka i dorzuciłem do tego kurczaczka. Jest niezłe. Jest naprawdę niezłe. Co za długo na leczenie. Bo on zamiast smarkać to teraz siedzi tym na zimnym. Mariusz, jak chcesz to możesz wsadzić